Hkristu hta tsawra ai RVA Jinghpaw laman hpe n-gun jaw nga ai hpunau ni yawng hpe ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shawng shakram dat nngai. Wa Karai Kasang anhte a asak hkrung lam a matu, shi myit ra sharawng ai lam ni hpe chye lu na matu, anhte a myit hte salum ni hpe hpaw da nna, shi jaw ya na kabu gara ai hpe hkam la ga. Dai ni anhte jawm sumru akyu hpyi na lam gaw, Heaven on Earth, dinghta ga na sumsing lamu mungdan ngu ai rai nna re. Wa Karai Kasang gaw shi a sumsing mungdan hpe anhte a dinghta ga ai sa hte mung chyam bra mat wa shangun mayu nga ai. Dai lam hpe anhte hku nna, shi galaw mayu nga ai. Dinghta ga ntsa e Karai Kasang a mungdan du wa ru ga, ngu nna hpyi ai gaw, Wa Karai anhte hte shanu nga ai, anhte ra ai lam ni hpe jaw ya ai, shi a tsawra ai, hkye mu la ai lam ni hpe anhte ra kadawn dik ai rai nga ga ai hpe mung, ndau shana ai lam rai nga ai. Nang ngai, anhte langai hpra gaw, anhte myit sawn lu ai hta grau kaba ai magam bungli ni hpe galaw lu na matu, hpa na hkrum saga ai. Shi gaw anhte a kata e sumsing lamu mungdan a chyinghka ni hpe hpaw lu na zawn ni hpe bang da ya sai. Dai hte shi a tsawra ai chyeju ni, simsa ai, matsan dum lama ai hte hkye hkrang la ai chyeju ni hpe ra kadawn dik rai nga ai masha ni hpe jaw ya na matu, anhte hpe shi lang mayu nga ai. Shi gaw, nang hpe na shani shagu galaw nga ai mahkrun ni kaw nna shaga shaw la nna, dai hta grau tsaw ai shi a mai kaja ai chyeju atsam hte mungkan ga hpe galai shai kau ai mahkrun hpe madung mayu nga ai. Dai hpe galaw lu na matu, tinang kaw nna hpan ra nga ai, tinang a kata kaw nna galai shai ai lam hpe hpan nga ra ga ai. Dai bungli hpe tinang a atsam hte n rai, Karai Kasang a chyeju atsam hte sha rai nga ai. Anhte hkan galaw ra na gaw, Karai Kasang a tsawra ai hpe hkam la nna, tinang hkum hpe shi a salum hta rawng ai lam ni hte jahpring la nna, dai shi ra sharawng ai lam ni ning wa hkra, shi a woi awn lam madung ai hpe hkan sa na sha rai nga ai. Ya anhte asin masha nga ai na bai sumru akyu hpyi ga. Langai, Karai Kasang a mungdan hpe dinghta ga de woi shang na matu, anhte hpe shaga la sai ngu ai hpe sumru yu ga. Mahte daw kaba 16:19 hta Madu Yesu tsun da ai hpe bai dum ga. Sumsing lamu na mungdan a sumsaw ni, ngai nang hpe ap aya na de ai rai nna, dinghta ga hta nang hkyit da mada gaw, sumsing lamu hta mung hkyit da hkrum na ra ai. Dinghta ga hta nang rawt maraw gaw, sumsing lamu hta mung raw kau ai hkrum na ra ai. Lahkawng, Karai Kasang gaw shi a mungdan hpe shachyam shabra dat na matu, anhte hpe jaw da sai zaw gaw hpa rai kun? Kaning re ai, chyoi pra ai Wenyi a kumhpa nang hpe jaw da sata? Nang kaga masha ni hpe gara lam ni hku nna tsawra myit hpe grau madung dan lu a ta? Lai sai ten hta Karai Kasang nang hpe gara hku asun jashawn lai wa sata? Masum, nang kaga masha ni a ntsa chyeju hte ru bun ya lu hkra, nang hpe shawng chyeju hte jahpring ya na matu shi kaw hpyi u. Karai Kasang hte kaga masha ni hpe tsawra ai lam hpe pat shingdang da ai shakum nhpan ni hpe rung kau ya rit ngu nna shi kaw hpyi u. Sumsing lamu hpe dinghta ga ntsa de shayu na matu Karai Kasang e shaga lam gaw, Hkristian ni a matu shani shagu hkan galaw ra ai bungli ni a daw chyen ai rai nga ai. Hpa lam ni hpe anhte galaw ga tim, dai lam ni hku nna sumsing lamu hpe dinghta ga de la sa na hpe Wa Karai ra sharawng nga ai. Mungga madat nga ai ni yawng mung, sumsing mungdan dinghta ga ntsa e dik wa sai hpe mu mada lu, kamsha lu myit ga law, yawng hpe Wa Karai shaman ya u ga.